Hello, my beautiful people. Una welcome back again to my channel. I greet all of una according to una time and where una dey watch me from. Una good morning, good afternoon, and good evening. If today na the first time wey you dey come this channel, I appreciate you and I say thank you say you see this channel. May God bless you. For una wey una don dey come since, na God go run una matter for una. I no forget una at all o. God go bless all of una. Abeg, as you just dey come today, if you watch this video finish, no forget to subscribe to my channel, like this video, and may you still drop your congratulatory message for our Olu of Warri, Ogiame Atuwatse the third, and the Olori Atuwatse the third. So my people, today na im be the marriage anniversary of our Olu of Warri, His Royal Majesty Ogiame Atuwatse the third and his wife, beautiful wife o. A day like this for November 15, 2014, na im and the wife dem marry. Today, e good make we still wish am well for im marriage, shey you understand? As una don already know, our husband dem, dem no dey remember all this kind date at all o. Day when dem born their children, day when dem born their wife, marriage anniversary. Some dey even forget the day when dem even born themselves. Na we wey be the wife, na we still dey come do wetin? Dey remember dem last last for their own birthday o. Na so e be. So women no dey, dem no dey quick forget something sha. You know wetin I dey talk if you be wife, you understand? So our Olu of Warri wife, wey be Olori Atuwatse the third, she wake up this early momo, don come wish his, that is, she don come wish themselves happy wedding anniversary. My people, you know why I dey talk small small? Na two times o, two times. As if you know that kind sleep wey be like say you no fit dey wait say make morning just reach first, you understand? You wan just do am sharp sharp before your husband go wake up, you don do am finish. You go just come wake up, come see am say, man, today na our wedding anniversary. So my people, according to her, na she write say, of the fresh dew of heaven and the scent of heaven's garden, of the mist of beautiful oils and ointments, that the bridegroom himself showers his attention and care on us as his own. As we come to this milestone, the Lord causes us to be signposts of renewal and restoration. Amen. And strengthen the fiber of our marriage as a cornerstone immovable, that we may be a pattern, an example to all in the kingdom, spiritual and natural, of God's steadfast and unfailing love as a model for a godly marriage. Amen. The Lord calls our seeds blessed and seeds from our seeds. Oh my God, my people, this is so touching. Una dey say amen as I dey read and dey give una now. The Lord fences our union and preserves it for his gain. He takes delight in us as emissaries of the King and carry out his purpose through both of us. Amen. To many more fruitful years with you, to years of joy, laughter, and love, to years of grace, passion, and intimacy, enabled by the Lord, enacted by the Spirit, ordained by the Father. Happy wedding anniversary, my king, Olu of Warri. Oh, my people, una see how sweet she construct the whole thing. So, my people, make una still send una wishes for them for the comment section. As many of una don already know, marriage hard o, but most people no dey like admit that fact say marriage hard. Maybe because dem feel say once dem talk this thing give, maybe as people wey dem never marry dey hear am, e go dey make dem dey fear to go do wetin? Marry. Make you dey forever till thy kingdom come with another person, my people. E no easy o. E no easy at all because e get im own up and down. Disagreement dey still come before dem go still do wetin, agree. Marriage hard, but when you handle am right, na you go still come do wetin, enjoy am. And na that na the reason wey make e good say make all of us as married people still dey pray, make God still help us. Una see how e dey be, not to talk of person wey dey rule e people. Most of these people wey e dey rule, na so dem dey difficult too. Una know how the whole thing dey play na. So I go say make una use today wey be their marriage anniversary, make una take remember the Olu of Warri, Ogiame Atuwatse the third and the wife. Make una put them for prayer. So my people, na here I go take stop. But before I go end this video, make I be the first person. Yes o, make I be the first person wey go still do wetin, pray for am and the family. Abi wetin I think now, eh? Okay, na wetin I go use now? English abi na Pidgin English? Okay, my people, make I use any one joor. Ah, which one I go use now? Okay, make we pray for them. I wan stop this video. Father, in the name of Jesus, righteous God, we thank you for who you are. We thank you because your word reminds us that we can do all things through God who strengthens us. Therefore, our King, we trust not in ourselves, but instead we pray using the Olu of Warri as a point of contact, Ogiame Atuwatse the third, that every leader will lean on you because you understand and see things better than we do and better than they do. We pray for our leadership. We pray for leadership guidance because being a leader may be hard, but through you, it can be done in Jesus' name. Our Heavenly Father, your word declares that you are our good shepherd. Just as shepherd provide guidance for their sheep, we pray that you provide guidance for the Olu of Warri and every leader in Nigeria. I pray that you help them to know the condition of their flock. I pray that you give them themselves, they will give careful attention to their people which they rule over, to every leader, to those they lead, and the relationship between those they lead will flourish in the name of Jesus Christ. So my people, una say amen, amen. I know say some people go don dey laugh there o. So my people, na here now I go take stop this video. Make una send una good wishes to the Olu of Warri and the wife, Olori Atuwatse the third. Happy anniversary. Happy wedding anniversary to His Royal Majesty Ogiame Atuwatse the third and Olori Atuwatse the third. My people, una bye o. Make una no forget to subscribe to my channel. If you watch this video finish, share this video with your friends and family. I go see una again for another video. Na una Warri girl na dey talk o. Una bye bye. I go see una now.